Beke ndacimba ndingakwazi kodwa kwagqibela mna mani ugqibela ningandimi nyhani ndingarhaneleki. Umfana uzingela ofana nawe. Udla. Hayi ndiye. Ayinguwe? Hayi noba kufana kwabantu kodwa ndiyarhanuma kodwa ngalichithakele iyeza kuzawucaca uba ngubani nakanye. Kuthiwa lichithakele kodwa kakunje kumandanga. Andaniyo fondini bendivuye ngentseni kulaa gqibha ndikhapha umbethe fundi bakakomzuzu ekulalini. Abukho ubuthongo mgwezela, abukho ubuthongo. Elalayo edliwa zizagwela. Kodwa fundi phambi kwayo yonke loo nto leyo bekukho izinto ebendizinyukela ngapha ngasentla ndifuna uzilungisa ezidibene nozinandi kodwa kuba ke ndithethe ngodubula ingathi zihamba nomoya. Ndike ndavuthetha ngoyodubula bawuyile undiphathele Nini wamani ndiyaya uyodubula ndikandidubula amaphepha kukho into encinci endifuna uzilungisa ebendizibonile kodwa ke uzenanda ndifuna into ezawuphathwa yena wenza lento ndiyifunayo ngehlobo ndiyifuna ngalo andinanto ndifuna ube ndiyipicotha ndisithini ndinobuceducedu mangahlala lahlo benza ngalo ndiyibone yonke into yakhe ibithini akunye nokunye hayi andinangxaki kodwa ezinye intongo ezi ndiyafuna uzilungisa zona nento ngenyaniso incinci nje into endikhalazelayo kuyincinci gqithi ayo ndinkulu xa ndibhidwa imvula ke ngoku. Ayike yandidolopha ke le nto yale mvula yandibhida kancinci uba ndizawunza njani kodwa ke mandiqale ndigqithe kule ndawo bendiqomba kukho into ekufuneka ndigqithe ngazo. Ako ndiyafika khange ndibakhangele uba bavulile okanye bavale ndiyafika kuvalwe mba. Akunani ke bawube bavule kodwa indlela yona isabheka ngapha ngasentla izinto zona azijikanga. Xa ndifika uba hayi nayo le nto yam yokucimba indawo ndizawufika ivuliwe ndingajongi uba bavulile okanye bavalile. Hayi xa ndifika kuvaliwe mba manze ndithuthe ndihambe. Nale mvula ingathi ibalekile ngolo mkhumezelo. Nangoku athe awubaleka loo mafa nemvula ndabona kakuhle uba kuzawulunga nangoku ndithe ndifika nje ujonga bezayo wathi inyani singathi kuyalunga. Eyona ntonga bendifuna ilunge ujonga bezayo yabona ke ngoku uyile nto ndiyifunayo kulo mgama hayi ndenelisekile ngayo into yakhe andimfuni umzingelisa nto zikude ntoni akho nto ininzi ndiyifunayo kuye leyo into qha endiyifunayo uba kwenzeka uba ndimphethe ezilalini kuvela into yoba makuthi ndiyamsebenzisa. Ifoni nayixoko loo nto ibhalwa abale yaphula nyhani iyeza ngeli hlobo zivele zagqwesa ngalo zonke zatshotsha entla ngoku iyile yafuna uzenzela igama phakathi kwabantu. Ziyagqwesa mani ziyagqwesa ngolu hlobo ndidla ngonqwena ngalo uba izinto xa ndizihamba mazenzeke. Ekuseleyo yinto ngenyaniso endiqonda uba nayo uba andiyidolophi mani sendiyifunela iinwele ezintsha ndithathe ezaa nwele zayo ndizigibisela uba kuvalane ndiyifunele ezintsha ngelaa hlobo uba yona ibiyombulelwe nguZenani ndiyombulele nayo. Ikhona intongo ezawuhamba ukuba ide yathathwa ujonga bezayo. Andizuba sazingela hagu mos ngazinja nantoni ngoku ke asikho nyhani isidingo sayo ngoba into yoba uphinyele kula matyholo uthathe ngoyilahla xa ufuna uyilahla yabo zizinto ezinjalo enzavele ndiyihambise xa ide yahamba kodwa andithi ndiyayithengisa nto nayo xa kufikile ixesha lintobana ngaba ihambe izawuhamba. Ifoni xa kuyondelelana ngolu hlobo uyiqomba ngase kuthiwe umhla nesizungu ndanga ithafa nendawo ngoku umango qha nobuphi kuthiwe kukho loo nto ikhoyo izingelayo ngeli xesha lonyaka kodwa ke ukhona urhana apha ngasentla uba ingathi ndim kodwa ke ndiyala mana sindim. Ndandibukela iTV nje lo mfana uzingela ofana nawe. Udla. Hayi ndiye. Ayinguwe? Ngaba bafa. Foneni ndinokhatha emacaleni. Lifunge efoni leli xhego likrwele phantsi lithi kuyatshona ilanga lizawufika liyijonge lithelekise. Sendibone kahle nje kakhulu. Ifoni liyabholeza kusasa funa ndikhaba umbethe ndiwuvuzele sekungekaphumi nelanga. Foneni ngicuma ndiyazingela ekuseni mani kusasa. Kuzafuneka ndizikhabe ngoku ezingubo ndizilungisele into yoba ndiyaphuma kusasa. Kodwa ke ndiyakwalapha kufuphi ayo ndawo ikude. Kuba ingekudanga ke ngoku amadinga endifuna uwaqhawulisa kwangoku kwenzima ndiyaba ndingabophelela yona. Ke ngoku hayi izinto zicalanye ndingabophelela ngoku kusasa itshayile. uZenandi ke bendimbona uyandyonye besike saphuma sayogqobana uba ithini into yethu simise njani intoni kodwa ndiyafumana sibe simise kakuhle.
Efondini kukho amahembhemu oba imini yozalwa inesikhumbuzo ngolwasuku athini kodwa uyiboma foni uyisondele engcwabeni xa uyasondela uyukroba futhi ngamabhongo nje abanye abantu into yemini yozalwa. Usile man, into ozalwa yona into yabantu nje ukwenza nje umsila vukuvuku kwenze abantu abanamabhongo ngalanto ke bawenze kodwa ke mna lo ndiyicingayo qhaba inkunzi yomqhagi amasafo nayaqina ngoko ufunekile xa ndizawuxhwitha ufumanise uba ngokubaza ugoqo lonke kodwa ngoku andiyakuphelela yeyona nto ndiyifunayo uze nanto uzawuyenza ke ngokucace nyhani uba kunini namhlanje. Yabona ndiyaba okokoko kwahlatyelwa udumo. Yabona ngale mini kuthiwa kuhlatyelwa udumo akukajiki into kusebusuku kude kube kusasa ubuthonga buzi tu andiyazi uba kutheni imincili. Yabona ko ndingaziyo entloko ndiyambolamboleka nje endleni. Udumo lihlatyelwe ngaba ngasentle mani. Imincili ke hayi inguba zizalani namntu uba ziyazalana hayi zengxakini uqawukile umsondo. Kodwa ke ndinyukela mangasentla ukudanga mani ukufuphi kulapha ecangweni lo wena ukudanga. Ufondini imimango yenyuka eminye ibheka ngaminye ibheka ngaminye ibheka ekhaya kodwa kwangoku hayi mani idumo lihlatyelwe uyaphuma umsoko ngapha amakhwenkwe alapha afuna inkungu imnyama. Ebonini endiqabela kule mimango ufondini nenca ngoku cha ke liyaphuma ilanga uphuma umsobomvu fundi napha amakhwenkwe alapha mani. Kodwa ke ndisafuna ubetha nje amanzi mani. Fonini inkungu elapha ngezantsi. Bendihamba ndisithi noba ndibona umgca ndiphephe nqoma into eza kwenzeka ndizawuchola emaweni apha. Kuthi hayi wayephume eyozingela zangabuyi. Inzima mani kodwa ke ndiqabela. Avonela langa liyachweka uyayibona inkungu isakhasa pha ngezantsi kodwa ndithi xa ndisondela ndilahle indlela le ndingene kweyomhlaba ndibone kakuhle batsha. Cinga icebo wawonke ingcibise mgwalana ngoko ndizawujika ndana. Nganda kwehlukana nalendlela ndikhwele indlela omhlaba. Qiniseka into bona ngaba hayi iyapholiyeza ngoku sekufuphi igqithi senzawufika kodwa Avoni ka ube kudala mani yavela ingxaki nangoku le yesiqhelo ndingayaba yintoni nale nto. Iveni ingafuna ujika ngoku kodwa ke ndiyayibona uba ifuse yona ke leyo. Avoni ndiyabona ndiyayivuma laa nto banentlantsi okanye ube nawo umbono wento yoba kwenzeka ntoni xa kutheni uqonda uba kutshe ifuse ikhona intambo engabambiki efamba ibambi kule ndayibambe kuyo. Nyhani ke ndiphumele ndihambe. Hayi ke akunceda ukhala inhlansi funeka ube nayo ungahambi ecangwe kwendlela ulinde uba uyawuze ufike bani yazondinceda hayi funeka nje ujonge ubone uba yinto le ngxaka hayi le ususe le nto ufake le nto ihambe. Ivoni ndoba nombilini mva sendicinga uba bendawuthini nini xa ndikule ndawo. Ndovende sendiqonda uba uma kude kangaka ndizamfumana kwa uJohn ndizamfumana ngantoni njani iphinini ngoku kule ndawo ndikuyo. Ahlola wena la maqhuti ikhona into ayichazayo apha kubeke kwafika ubusika kuzawudityana kodwa kwangoma unwabe mani enzele intando yawo kodwa liyapholiye. Ubonini ihlombe liyenyuka mani kwenyuka into emqolo imebuthi uboya noma ya ikhona incane ukufa kusondele ngoku liyapholiza fundini. Hayi la maqhuti wena ixesha lawo ayazixela uba likafiki kodwa ubeke kafika ubusika kucacile ebusika siyadibana. Fondini ndenzanyiwa ndibona utyala shephume ekhohle kukho igusha kweli cela phuma kulo ubheke kunene xa ugqibile ngapha uyagoduka ngoku le nto ifuna ubulawa noyibona waphi le. Yefondini ndibona utyala shephatyuphatyu endleleni uwela indlela uthe kwawuwela wadweka ngapha fondini xa ndifuna ndisithi ngapha kule ndawo uphuma kuyo uphuma ezigusheni hayi ufuna udutyulwa noba ngowaphi noba kundawo utyakalashe hayi ezigusheni. Uvoni ndihamba indlela ihambe ifike ekupheleni kanti apha ekugqibeleni izawukwaba yindawo enzathi xa ndiphuma ndihlale kuyo kude kube sebusuku kodwa kunani. Uvoni ngokufika kwam apho phakathi apho kube kusithiwa hayi khawutsho fondini into kabaniphini bendisithi bikhaya liphawula mango wasengqutsha fondini watyhefu. Born and bred in Paddy, but Fonini siyaqalisa ngokuba ke sizawuphuma siyobeka ngapha ngaphezulu kodwa sendiviba ithemba lona likhona kungani. Uvoni zephule mani lo mzingelo ndiwuthandayo kanye loba sihambe ngenyawo sikhangele inyamakazi nyhani mani kujikeleni phaa sizibone zimbala phaa kudana kungekudalanga.
Mfowethu kwalile mani sawuqabela besizibone zibanga phesheya. Ngoku sazibona zisehlela ngezantsi. Seyichu nathi sazibonela ngezantsi apha kude. Efonini sime silunge mani zibe zizawujikela phambi kwethu zizawuthi zisibone iwaka ngeziphinde ziphume. Bendilinde into yoba zizawuvela ethubeni elingapha kwala matyholo azithathe ngokujika phaa zanyuka nkonga. Foni siphinde sizole silandele apha emva kwazo sithi sawulandela sibone sezithe jaju phaa phambulana njengoba zithe jaju phaa nje kuvela umazi yakho apha inxami lisiza kuthi xa ndizithi ndibuze bafuna siyithathe athi yithathe nale mazi yakho isithele nazo ezompala zinyuka ngoziwelela ngaphesheya. Izimbala ziyaqabela mfowethu siphithise yakho ethe gqibuthi kule yakho xa ndibuza siyithathe kuthiwa masithathe xa sisithi ayiveli nazi imbala ngokuqabela ngaphesheya. Avoni zizibone seziyoqabela ngaphezulu ndikulo mfowethu nayo izosinceda into yokugalela into esingayiboni masihambe siyogangela ezi sizibonayo siyeke soba sibe sikhinde sikhangele ezinye. Sinawukhangela into esingayiboniyo siyeke into esiyibonayo uqabela ngaphezulu sasiqalela. Avoni kwinyamakazi efana kakhulu neimbali imazi yayo ekuthiwa lechwe apha inyamakazi unganethemba xa uyibone kude kuthiwa usondela yiyo. Unganethemba ufana kwinyamakazi ayisiyo ayizizele tu ubone la leche ngawuthelekisa nomuntu wendawo kodwa sithe sawuqabela sathi banexhwayo lapha kodwa ndarhoba kumswane inyama nayo nisuke kodwa utyala nje beke wafika. Foni zambala besizileqa ngaphaya zizokuqabela zahlala kweli thambeka thonayo zithi gqi kulaa mtyhi ke ngoku njengoba zithi gqi phaa ziyahamba zime itu zimane zivela sithi xa sesizama ulunga zisitya ziphinde zisuke zithe xa ziphinda zijika ke ngoku zibuyele emanzini aqonda sizawudibana ihamba phaa. Efonini isithonga sivakala uba sidibene qha ndindawo phinda ndijonge ndibone uba sidibenele emvana kancinci. Siqala ukroke ngoba ayikho kwenza zinyuka phaa kodwa funa sisawulanda umkhondo hayi mani ayikho silanda igazi sikhangele igazi silifumane. Sidibene nayo kodwa ke sidibene zihamba ndiyazi ke kodwa isithonga sitsho esikhumbeni zona sawubona kodwa ke sawulanda igazi. Efonini sendiqomba inja efunekayo apha inye yile izawuthi xa inyamakazi idutyulwe kubekho igazi uyifake ngoba ngamathumba ayabophana elekudibana negazi liphela igazi kuvela umkhondo nje wamanqina ahambayo omikongxanga. Sisakhangela igazi sizawulanda ngegazi. Fonini uhambe ngegazi ufike ematyeni liphele kuvela umkhondo liphinde liqale siphinde sijikeleze hayi asiliboni liwela siphinde sibuye umva ingxaki le. Into esiyibulelayo ngoba iyabonakala uba inyamakazi khange iwele indlela ngoba ndiyofika ezantsi khange liwele igazi. Into ebonakalayo ngoyigazi liphela lapha phantsi kwala matyholo axineneyo ngoku icacile uba ihamba apha phambi kwethu oko. Sizazama kodwa ke into eyenzekayo ngoku silibona igazi uba khange ihambe nezi zixabeka ngaphesheya khange inyuke nezi zixabeka ngazo ikulo mmango qha asiyazi uba ndawoni lihambe liphela kuphela umkhondo mane kuphela igazi kodwa kunani sawubona. Efonini ityhafise le nto isisu sivele sehla amathumba ohlala emaqatheni uba kunini okusikhangela asisaboni igazi liqhubekekayo awuliboni noba libheka ngaphi umkhondo uphele tu ngamatye. Hayi sincame sibuze uba kwabafu amadoda nantsi imeko injena siyazi uba sizawunza njani asiyiboni le nyamakazi kudala sibheka phambili. Kuthiwa Foni thuthani apho mani liyaguga ilanga qabelani khangeleni enye. Masithathe isibini kodwa akazi ubana ngxaki naleya ndiyabahola kumnika into yakho into ayipheleleko
ukuba Before sithude senyuka siqabele sehle siyofika. Sizama ukwehla senyuka kuba besizigqibele sizibona sisaziboni ngona lapha ethafini. Siphinde sibombe masithathe omnye umango masijikele. Before sidibane ne-lecture inkunzi enkulu ye-lecture apha endleleni kodwa siphinde sijike sehle sihambe siyoqabela. Xa siqala utshone lapha siyazibona ziphansi kwetyholo zidubule. Sibombe masilandele la siphinde ngasazibona tu ngoba eziphansi kwetyholo kushushu. sihambile saqabela sibona sandazibona sithunga kwetyholo. Before sifukuze manje indawana endana ngoba kaloku kudala sizibona asiziboni into sizibona imfumba yelethu. Ayisincame sithuthi babe sizibonile ezinye ziqabela ngaphesheya apha emva kwethu. Kodwa ke sibomba masincame ngoku ezibe sizibona apha phansi kwamatyholo inoba ziphansi kwelinye ityholo. Okay. Hayi. Sidolophile andizazi msibheka. Kodwa ke dala sifukuze. Side sizibone. Sizibone seziqabele ngapha enyanga. Sibona ngaphesheya. Siqabela lapha. Vondini into eyenzeyo ngophanyazo le mpala uyayiqaphela apha emqolo ibike yafumana iduma ntonayo laba boziphilela ke khange kubekho ndlela yoba sibe sizola sesithini kuthiwe khawuleze siyithathe ngeli xesha sisazama unyuka nyhani kuba siyincedile kuba beyonzakele ngoku siyikhawulezeni Boneni ngophanyazo andiyaba ngathi yenzeke njani ngoba sithe xa sithi sayibona inyuka le mpala xa sifika ngapha manaze impala imile phaa nathi hayi manje impala itheni emqolo nayo ngathi nento mnyama masiyithathe athi asufika nohlema masiyithathe ngoku ngoba yenzakele siyithathe le mpala siyibone iqale yadlula kuqala yafika yazinza apha ayihambi into emani ibospeed ile ndilapha emqolo ayikhawuleze bomama singabe sisokolisa. You smoked that headshot. So that's why it was standing in the Kubonakala kuba masiyikhawulezele siyisemkhenkceni sikhawuleze siyihlinze sizosusa le ndawo emnyama singayazi noba mhlawumbi akonto sezizalele napha kodwa funa zibonakala inkunzi ezibonakalayo uba zintle zamaqhuda apha ethafini kodwa nibomba liyabhola iyeza wena sikhawuleze siyidibanise nomkhenkce kodwa sibombe masihlinze. skin back. Yeah. Okay, we can see both of them. Okay. Can we see this? I'm gonna call this guy and keep it then. While he's getting cooler, you know. Yeah. Okay. Usitakele man. Kosi sizayisemkhenkceni kodwa kuzofuna siyihlinzile lapha ngibiye man. Sithi siyahamba nje ibe ikanti seyihlinzile emkhenkceni. Ngiyacinga nami belanga la bese lelehlile ngogqa ukuhlinza. Noko yakho uzawuphuma ngoku ezakho azizophuma. Wena ngiqala ubhola siphume kodwa sithe xa siphuma kwavuka impunzi phambi kwethu nansi siya kwezimbala zingapha kwalamatyholo kodwa funa iyandikhulisa man. Kuthiwa apha asiphinde sokhangela enye imbala ngoba lezi ibethileyo babone into bana ngabini la duma ndithi mina akho ngxaki ngenza ithathe enye yesibini kodwa ke bathi nehakho usawuzama ucocola ezi qha imbala indifuni man jongile imehlo lami elisekhohlo balinjani ayifuni tu into edibene namanye afuna ndingayibulela kodwa nandiye ukuzingela Foninzi vele izimbala kakuhle ngozijonge ukuthi qha zithe judge phaa ku-187 zijonge ukuthi xhoma ke sizawuzama indlela ngoba singaveli de kube kanti siyadubula hanyani man indawo zola ndithumela ayisidibane phaa khitha ngapha kwetyhoni. Ifundini kwenzekile man bala impala sifike xa silapha ecamole amanzi siyibonele phaa ku-187 hayi ndathumela asikaboni ukuba zenzani sisaziyekile sifuna uya nje emzuzweni phaya kodwa ke sivene man ngokuva kwam 187 Tela ucedeka foni la chief imidi hayi sahamba sokufika umgama omdani uyofika phaa kulandayo inanyamakazi kanti sizawuphinde siyithuthe siyithobe ngoba hayi ngumqondiso lona umgama omdelo usebunyukile zaphinda sehle kanti sizawuphinde siyithuthe siyithobe ngamaxa ubheka phezantsi.
Funeka ka seyihlele emagxeni ungaphinde uyibeke ungahambi usima wenze uba noba iyavakala ungayi ungemi uhambe uyofika. Ungabikho nezazikhalazo zoba iyavakala kodwa vani kumandi xa kuthiwa lichiva imithi kuthiwa hayi ilele inyamakazi phaa. Kodwa xa usuka nayo kulaa ndawo usiza nayo nganena kwakululanga mntu. Kuthiwa lichithakele kodwa kakunje kumandanga. Evonini laa mgama uvakala ibe ngase umane uyinika omnye umntu nalaa mntu nayo uneento aziphetheyo ngoba ungamnika uzawuthatha ezaa nto aziphetheyo kuyafana uzawuphatha qha funeka usuthi cwaka uhambe uyinyamezele kodwa fuke la mathamba ayasuka nanoba ezi zihlunu ziyasuka naze kuyeke utyiwa ngamathamba apha emagxeni. Njeba ndiyandisondela nje efowunini ndiyeva uba zikhona into ezitshisayo. Thiye ndawufumana igazi emqolo ndafumana igazi enqenzu ndabona kakuhle uba ingxaki ndizawuba nayo mandikhawuleze ndidibane namanzi. Bonini andibhida kodwa imbala uba iyandigulisa kodwa ungiyeke uzingela ndiyikhuphile ayifondini yho funa amagxa endoda iphumle kodwa indibhethe uba ngatye nto zozithobanalisa le nto akufani yona ndiboma ndisendikhetha uhlamba lonke lo gazi. Eveni sijike sibuye sizofaka esibini emgencini sithe xa sizawufika emgencini lo mfofoni nayo eli langa lisephezulu izani mani neentonga ezo sizama ulungisa kanti ndizawungena kweyona ndlu ingqeqesho yakhe yanzima kakhulu. Hayi yabona le imigama besiyidubula kulula uba ungathi udubula izinto ezizibekiweyo ungadubuli inyamakazi kulaa mgama ukude angaka kodwa sawulungisa uzenandi. Ngosawulungisa uzenandi ngoku uzenandi uzawuba yile nto ndiyifunayo yho hayi ntanga apha ndinwabile kawuhleli into endiyifuna. Wena kube yakhe intonga ndibona uba hayi awutsho entlathi kayithatha ukubona uve ubone uba kuzolungana. Aveni ungabi nani le yakhe ithumele uyofika athi ke ngoku uzawudidiyelele into zikazinandi kodwa manditsho zonke iinkcukacha ndizenzayo ndimbekele ke uba ndithi Yivoni ngeli hlobo ukude ngalo kulaa migama uyayibona laa nto ishukuma ungekevi noba seyikhalile. Nguwe xa ndithumela ndibomanza ke ndiboma unganani lo mgama ndindawufumasa uba ha-a mani kunini oko le nto ihamba fondini usukela kulaa ndawo besikuyo iwela amasimi iphinde igqibe ikwagqiba amasimi iphinde ihambe indawo ende kanti into ephezu kwedama elikude kanganani. Efowunini ngelingeni iyofika phezu kwelaa dama likude njani yiyo le nto yongoboma umgama mde nyhani ngolu hlobo besenza ngalo kodwa ke ibe ninzi into andinika yona mani athi ndincancaza apha thatha apha yeka le thatha leya ndibe ndimile mba fowunini ndifuna intonga omhlele ekhaphukhaphu mba ndibethe imbambo ndowuphuma ebunzi ndingalibe ndisindwa yintonga. Hayi ndicholacole ezo zinto kodwa kukho into endiyishiye apha ehlathini ewileyo ngoba sithatha laa nyamakazi. Siyaphinda mani siyozama nje bingathi kuyaphola ndisuke esikolweni semivu hayi ndiqeqeshiwe kodwa kandikazi utsho uba ndiyompondo zihlanjiwe kodwa ingani ndizawutshotshela andizuthi ndizawutshotshela kodwa ndizazizamela nto nayo ke ngonako kulahleka le nto ndijonga ngayo umgama uba iinyamakazi indawo kwathina ndiyani wasiyibise ngoba sichola inyamakazi sawubona kodwa Efowuni ke sikhangela ithuba elide qha ixhala lami le ndibibethwe eli langa sayifumana. Ndiyifumene ethubeni sesigqabele senyuka safika kulaa ndawo besikuyo sabuya kodwa ngoku sibuye ndisawuthi nazo phambi kwethu kodwa andazi usasebenza ngokugqadalanga ngoko awubona kodwa. Efowunini sikhangela indawo ende zonke iinyamakazi zona zikhona akho nyamakazi ingekhoyo inoyikhomba wena nciniba wena ntoni into enqabileyo qha ihagu fundi bomba liseshushu elilanga uba ke ngoselisiya kunina kodwa fowuni lisagqaza ndaboma soze ziphume nyhani mani sehle sincame sibomba masithuthele ngezandla. Iinyamakazi zininzi zona kodwa into esingayiboniyo ihagu akucwaka ngehagu.
Ivonini la yakho ibisibhidise kusasa inamantshontsho iphinde ivele le maze yakho ngoku xa ivele seyinyuka intlamba ihambisa imamatyholo imamele. Ivonini sizame amatiletile. Ivonini ivele ibe ninzi into eyenzeka ngomzuzu uthi xhatsheze nangokatyi ndinizahamba ukatyi utsiba izihlangu ngoba ugqobhozile ubethe embalweni xa ncedwa yile bhuluku uba ingathi lishici. Ivonini leyo katyi inantoni ungayijongela phantsi emveni kwento ephinde yenzeka xa sendiphuma apha ngoba le yakho ithe yavela phaqa yavela ngomva ngoku asikwazi uyidubula ematumbeni sayiyeka ithe xa iphinde ivela kakuhle iyo yabethwa isingqi sinyunyuka apha. Hamba nabantwana bakhe usizelekile kuqala kodwa ngoku uthe wawungena kule ntlamba wayinyuka wakhawuleza kanti vela sele inyuka icingo. Hayi funeka angaphinde emva betha isingqesini. Evo nako haku namhlanje kodwa yona ngxaki iphambili lapha Vondini. Hayi akho haku azivumi tu akho haku siyacama kanje. Andile nqola kanye ninye ingxaki imini yonke andizandilalisa ehlathini namhlanje the ndawuphuma njalo. Andiyazi ke wona wayila ngxaki yakusasa okanye kwenzeka into kona ndiyacinga iseba ingxakinye ngoba ibikhe yahlukuhleka kakhulu kwehlaba le ndlela iyayidla le-11 ukwenzela uba ibe kanti mhlawumbi laa ntambi ingaphinda ibambe kule ndawo ekufanele ingayibambi kuyo. Hayi foni yaqwela yenze sona simanga ke ngoku ayaduma tu yabazitshisa yazigqiba tu zonke bendinazo yandula yathi xa kufika ujwarha ezondinceda yavele yaduma sahamba xa kwazi yonke le nto. Hayi ngumamela Foni ndiwe emnxebeni ejwarha kuko le ngxaki ade hayi manenza le nto uqhele uyibona ndiyenze nam phinde izijise. Plug the coils out one by one. Okay. Yeah? Yeah. Then when the coils out one by one, you put the fuse in. Yeah? You plug, you see if it still blows it. If not, then you start from if you stand in front of the van, your right side, the furthest one, you plug them one by one back in again and see if it still blows it. Okay. Yeah? Okay, I'll call you now. Okay. Sure. I've taken all the coils out and then I've not put even one, and when I switch it on it burns the fuse. Yeah, and I'm on 2 now. Hey, yeah. Hey Fondini citakele yeza man ngoku into eseleyo ethethekayo into yobana ngaba ayikwazi le veni ukutsalwa ngoba kaloku iyazitshintsha ngokunokwaya ukwazi ke ngokuyitsala. Okwesibini ukukhangela indlela into yoba ndingayifumana into ezandilayisha ngaphezulu ihambe nam. Zimbini ke izinto kungasuka into ebhayi okanye ndiyikhangele kwalapha kufuphi ezawusuka kule ndawo ezawusuka kuyo izondibiza intloko yento ke efowunini ndingazuyibiza ngagama kodwa ke sake sibone. Ivonini buhamba ubusuku bude buthi gabhu seziphelele ngozonke ifuse andinayo indlela funa ndimbize eze asazonceda ngoba noba ungayijonga njani iindleko zizawufana qha makaseza azondihlangula. I go into this place, yeah, I go over the train where that thing moment. There's a gate here in front of me and there's only one other gravel road going on the side here. No, that's not right. just when you get into the gravel road, just switch on your hazards because there's a lot of kudu here. What scares the kudus away now? Ndivuka kubunjani ubuthongo kodwa ke ngoku ndizokela uba lofake amaqhudi awo ngathi zonceda phinde abambeke naye. Woni maninzi kule ndlela izihamba maninzi ekuseni njani ngokwebusuku kodwa asekufuphi ngokuba zenza ukhululeka kodwa akunzima kule ndawo nje amadoda yabo namhlanje hayi ndiphumele nzima manje kunini ondihleli ndawonini. Hayi hamba azofika Fondini ixhala lam lehle ke ngokuba laa nto bendiyoyikisela awuthi ubize umntu kude kangaka sagqiba naye abe sengozini nawe ube sengozini. Yebo molweni net place meneer. Pussies laying in the road. They run like this. I saw big kudus also. Yebo. Yes.
ayikho umsheke into yakhe ubuza yenza njani ukuze sikwazi uyitsala singayilayishi ntontontoni uyishile indlela yoyilayisha. Skak scary, ne? Imagine in the day. It looks deep. You. Is it deep? Yeah. Yes. I still cruise. He tapped on my shoulder and said, hey, drive fast. Makome. Before ndiye siyitsala umzuzwana benqombe imfutshane malentambo kukude kweGqeberha ngoba kufanele sizawuze senze enye ingozi phezukwale besesinayo. Sithi xa sizawulula intambo athi hayi man come and jonge uba akho nto ndinoyenza na. Aphinde akhuphe ifuse ngelaa hlobo lami idumeni ndibona uba bengumntu ngendiyinquma. Bomba fondini babe ngumntu ngomhlola lo inoba besawuchola entlanjeni oko sibhuqana uba ndingalala ehlathini kanti izawuvuma. Yeah. Ntanda. It loves you. Yeah, And it hates me. Ah, Man. Bona lo umhlola wenzekayo ubomvu fondini. Ndithe xa ndicela umisa aba imfoni kayenza ibendele lanantika. Yavele yaduma iveni yahamba. Ndaxa kwaye ngokuba yenza njani. Kodwa ndiyabona uba iyenza ngohlobo lwayo. Bona andiyazi uba ndizawuthini. Fondini ihambe ingakhange iphinde ibe nangxaki ndiyityhale ndiyenze yonke into endiqonda uba ndidla ngoyoyikisela akhange ivume kwa ucima akhange itshise kwantamba. Ibombi ikhona ingxaki apho mhlawumbi ehlukuhleka kakhulu ibambelela akukho nto iphinde yayenza ndikuxeba sokungena ekuzeni kuze ngathi ngamakhulu ngasuka emjojweni elibhayi. Kodwa ke sanethemba into buzawuphinda ikroba afumane le ntambo ibambelelayo iphinde ingabambeleli. Nyhani ke liphume la waduku njengesiqhelo sithuthe siye man. Fondini usile emnyango man. Ngoba ke ndifike ekuzeni kuze handi inkwe ngosuke emjojweni. Kandiyibone le kodwa kunani. Kodwa funeka ungavumi man. Yeke kwenzeka ntona kwathini funeka ungavumi man. Qha kumele ngoba ekugqibeleni uzawugqibela ungavumi qha. Noba yintoni na ungavumi. Kodwa isiphetho nesigqibo wena intonga zamagola ziphelele emgqubeni zithanjiswa amafutha kodwa ezi zam zawuhlenje zephuka betafi noba kuyaliwana. Nini khona bethi intonga zamagwala fondini ziphelele emgqubeni zinomafutha. Aziphumi phaa kude kube kanti ikhona into eyenziwayo ngazo. Kodwa intonga zamakhalipha ziphukele ethafeni fondini kubetha umntu phaa kusiliwa qhawuke phakathi kuphinde kuyothathwa ezinye. Le nto ke yenzekileyo ke mandikhabe ndisithi ndiyayivuma into yoba yenzekile yalunga. Ngoku izawuphinda ndenza indlela into yobana ngaba laa veni mandiyise futhi andifuni noyoyika ndithi ndizayiyeka ze kuthini izawuhlala ithini izawuzalela inkukhu njani uzawufuna ndinyanzelisile ndenze le nto funeka iyenzile ngale ndlela ndifuna ngayo funeka ugqibele mna kulaa veni ibe ndimothi hayi ke siyehlukane ingabiyiyo ethi ingathi indlela yam nawe xa ndiyozingela mayiqhawukane phakathi kodwa akunani kuzawulunga mani bujarha sewufumene umhlola nangoku ndiyalungisa ndiyathutha ndibheke elalini uba ndifuna ke nto ubona uba ingxaki ayikho sekhaya.